Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar bái, hás gorí Oke Mong. Aijja 28 tarík, hoyto mazé mazé aái no fari, kintu kessú bizi tákonor zoriya kessú hamot táki. Yíanolla bóliyóre koumor bái ende kessú request goijjé, añí arekbar onorar muúntu RRI-or torfóttun házir óiyi. Añárar YouTube channel subscribe goríba, foila sátor modde ar Facebook page ore follow gorí diba, ar uggwá báiyor hañsé foóñsaiba bóli añárar torfóttun onorare beggúnore cúkuriya. Foila sátor modde añí Arkanor bútore koumor uore Mog bagidda military dormiyanor modde Rohingya koumore zulum goré de inor babote hoiyum. Ar yar Bangladecor modde ehón añára Rohingya koumore keén goittó saádde inor babote onorar muúntu update onorare zeddúr zanai diyum, eddúr onorare hoiyum bóli acá gorír. Foila sátot Mog bagi loiyóre Arkan Army zibá asé, terrorist Mog bagi, zibá hókumot military asé, ibáye Rohingya koumor uore becá beci zulum ottásar gorér. Koumor uore dóngco goríbar añára public ziín asé, inore Arkanottú fúrai félaibolla bóliyóre becá beci toiyari lo, becá beci action lo. Ar yar babote terrorist Mog bagi hoódde, ehón tarár Facebook page ar Twitter or modde lekédde, ehón tuáñra ziín niki RSO ye añárare íngilla Rohingya fuain ókkol besi félaiye de asé. Ar RSO r ziín niki zimmadari ókkol asé, tará añárare, mane Rohingya fuaindóre añárare biccé, yíanor modde añára becá beci, taráre becá beci mari félaiye de yó asé. Íngilla Mog bagir torfóttu hoódde yó dehá zar. Kintu Rohingya fuain zedún niki asé, kintu añárare 365 zon foijjonto añárare gosái dil, añára ín beggúnore mari félaiye de íngilla Mog bagir torfóttun BBC News or modde leikké de yíantu dehá zar. Kintu ehón hoódde military ye, military ye hoódde añárare tuáñrattú fuain diya foribó, tuáñrattún añárare fuain doddo de gele añára tuáñrar fuain ín accept goijjum, tuáñra loi añára loi miliyóre kintu ham goijjum bóli hoiyóre, íngilla RSO r ziín niki director zimmadar ókkol asé, itarar loi uggwá mocuwara goríyóre íngilla hoódde dehá zar. Kintu Mog bagi hoódde, tuáñra foila añárare biccá amadda military loiyóre tuáñra besa kena goríyóre Rohingya koumore becá beci zulum ottásar íngilla ói goríbolla bóli hoódde de tuáñra íngilla fura fullor bóli hoiyóre tarár torfóttu hoódde íngilla dehá zar. Kintu ehón íngilla Busidong Mondur hárir modde yó becá beci ehón zolor modde, murar modde uaicca tiricca mori zargói de íngilla manúic ókkol becá beci dehá zar. Kintu ehón fara furat diyó becá beci hoódde íngilla dehá zar. Ar kintu hoódde Mog bagi terrorist Tue Min Aung zibá asé, ibár torfóttun íngilla ICJ r modde hoódde zeto dhilla zat asé, eto dhilla añára beggún loi óre zodi Rohingyare íngilla democracy diyum, añára íngilla tará loi ekku barabor modot gorí zaiyum. Kintu añára yó zodi zingilla solir, tarare íngilla solaiyum bóli Mog bagir torfóttu íngilla duniyare arop goijjé. Kintu hoódde de bútoijja bútoijja Rohingya koum asé de inore dóngco gorí féler. Ar yar babote ehón military ye kintu Rohingya koumor military hókumor modde ziín añárar youth ókkol golaiyé, inore zasé tarare hoódde de ehón fura féle tará saitó bóli añárar hók, añárar right, añárare Bangladecor refugee zedún asé, inore wafes nizor hók loi, nizor right loi di faitto de thaimor modde tará añárare honó repatriation gorá de yían honó dehá no zar, honó right añárar hók, nizor hók, nizor zedún hók tumbori lefala inore wafes de íngilla dehá no zar. Te étalla bóli hoódde añárattú Bormar hókumot loiyóre mila no forer, Mog bagi loiyó mila no forer, zedún niki terrorist RSO asé, terrorist RSO ine añára Rohingya koum loiyóre íngilla tará bol kalafang goríyóre kéladde, añára duniyar koume becá beci goltir modde fori giyói goi, becá beci ofusot fori giyói goi. Ehón BBC News or modde to West channel or modde zasé íngilla Mogor media ttu direct sórik gorí lekédde, kintu Mog bagi dua military dormiyanor modde zibá RSO loiyóre miliyóre tará ham gorér. Rohingya koumore aní aní Arkanor bútore Moge dua mari féler, military faileyó mari féler, Mog bagi faileyó mari féler. Toi tará aiyóre honó faida no dekér. Ódde de azad gorér de, ódde de añárar Mog bagi íngilla bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu hoódde íngilla, Mogor media ttu hoódde íngilla dehá zar. Kintu hotá hoódde bái, yían añárattú honó zar loiyóre mila no forer, nizor bútottu átiyar dóriyóre zedún fadi uiththé ín beggúne miliyóre zodi íngilla beggúnore support goródde de gile ettefak ói faribó, noóile ettefak ói no faribó. Ar yar babote zasé añárattú zedún niki íngilla doulot asé, sompotti asé, ín beggún no sai baade, zibá niki hók freedom fighter, ARSA, Salvation Army zibá asé, ibár loi miliyóre añárattú zodi beggúne zodi tabik dóri gile kintu ekkán hók faibó, noóile hók no faibó, nizor right faibó. Nizor añárar zibá niki supporter asé, ibáre zodi onora support goródde de gile onora hók faiba, Zodi añárar ibáre support no goré de óile onora honó mote hók no faiba de yián añára borabor hoi faijjó. Kintu tará añáráre hók no dibo, right no dibo, refugee ódde de gorát táibo, banat táibo. Kiyólla buli hoilé Mog bagi añáráre hongila zulum goijjé, genocide, gór sára, gór fúrai de félaiye, gór sára bana félaiye, fuain mari félaiye, bura mari félaiye, uaicca tiricca, bura butor golai óre asé mari félaiye, ar engilla hoto bodmaic óiba, engilla Mondu zolaiye, aikka óre asé ton zala félaiye, mari félaiye, Busidong ottú ekkán town basi accíl de, town ore to hótom gorí félaiye. Ar añárar bútottu, town or bútottu, duniyar Busidong háre to zedún niki leader asé, leader iíne yó honó ekkán gorí faijjé de yián añára suge no dekí. Kiyólla hoilé añárar hoggwá bái en asé, hoggwá bái en de yó kintu beca beci mehénnot goré, goijjé, kintu zeçé hoó foré eçé goré de engilla dahá zar muúmikká, engilla bái aine inor uore engilla añárar koumor babote mehénnot gorí zaiba buli onorar torfóttu añáráre, añárar torfóttu beca beci onoráre aros gorá zar, kintu Ruáingga bái ain beggún ettefak óiyore, ek óiyore Ruáingga koumore beca beci engilla sáaijjo modot goríyore Arkanor bútore zulum ottacár goré de iín loiyore honó mote añára mukabela gorí faijjé de yián onoráttu beca beci báfor nam, beca beci mojbur. Ar engilla Busidong hárir modde yó tuáne baire gór duar luksan ói giyé, gór manúic zon hóti óiye. Ar engilla Busidong hári aikka modde beca beci gór ókkol báñgiyore zasé, engilla tuán báñgiyore beca beci lutfat óiye de engilla dahá zar. Ar yar babote Bangladecor modde dusára part or modde Bangladecor hókumotore añára beca beci cúkuriya, pablik ore yó beca beci cúkuriya. Ar ehón zibá terrorist ARSA asé, itará añáráre goittó saádde ki hóbor né? Añáráre beggúnore mari félaibo, itará operation solaibo, Ruáingga koumore zine niki foila hórkot goijjé, inore mari félaibolla tará beca beci plan lor, beca beci hórkot ókkol gorer. Inottu añáráttu pablik ottu neeliyore, lasar modde neeliyore. Engilla tará zine niki ARSA ókkol asé, taráre engilla hotá lagótini fúrai félaibolla onorá nizor maa boin aindóre zasé engilla fúrai félaibar cesta goró, koumor bái aindór muúntu. Engilla zodi onorá zodi mehénnot goró de óile onorá faribá. Zodi se engilla ARSA member ókkol iín fúrai no faró de óile honó to kamiyab ói no faribá. Onorá beggún kemor modde asó de bái ain, onorá ettefak ó, ettefak or modde tákile ARSA re fúrai faribá, noóile tuáñrar zan honódin basi no faribá. Engilla gór góli góliyore bidiyán mari féler, hé, ARSA ókkole. Añára Ruáingga maa boin aindóre zulum ottacár gorer, beca beci zulum gorer. Ar engilla añára ARSA no lager, añárattú honó ARSA dorhar nái. Añárattú ARSA kiyólla lager de, ARSA kemor modde honó party añára no sai. Añárattú party honó dorhar nái kemor modde. Añárattú party óre dorhar duwa keu Ruáingga ehódin refugee óiye de Arkanor modde gór hári loi félaiye, zaga hári loi félaiye, gór fúrai de félaiye de, eçé añárattú eçé dorhar de party. Eçé kemor modde yián añára hodún refugee beraitó aiccí de ekkán decor modde tará añáráre sára diyé de. Añára tará decor modde beraibálla aiccí de. Añáráre sára diyé de, tará añáráre security der de, yián añára beca beci cúkuriya gorí taráre. Kiyólla añárattú eçé kemor modde dorhar ki? Añárattú honó party dorhar nái. Añárattú honó ARSA, honó Nobi Hussein, honó group, añárattú honó dorhar nái. Koumor bái ain tuáñra beggún ettefak óiyore, tará ek bolokor modde oçá háttú fañszon, oçá háttú fañszon engilla gíriyore, bolokore engilla beçiya fuaindóre mari félaibo de engilla tará ekkán planning lor, tará dhoilla dhoilla sur loiyore, tará engilla Ruáingga koum loiyore, kélaibálla, bol kélaibálla tará ekkán action lor kemor modde. Onorá zoldittú zoldi kemor bái ain úciyar ói zogói, zoldittú zoldi tuáñra zedún niki ARSA r bái ain cúk fúti aiccé, íbarottú dorgorái diba de tuáñra koumor bái ain, noóile ettefak ówa foribó, noóile kem hótom ói za foribó, noóile kemot azadi ówa foribó, kem cánti ówa foribó. Honó dol, honó party kemor modde tái no faribó. Añáráre tolla hoitté kemor modde Ruáingga baf boin aindór telfalor sále zedún asó, ar engilla gór báñgiyé goi boiyari, ar engilla ehón manúic besar ói giyé goi, táibolla gór no far, zor tuar, mani zore boiyari engilla lutfat gorí félaiye, engilla fura duniya OIC re de, UN ore de, UNHCR ore, engilla aros gorér de engilla kemor maa boin ainde UNHCR ore report gorér de engilla dahá zar. Ar engilla ehón OIC de UNHCR ore añára zibá hotline asé, inor modde call goille UNHCR e refugee r honó ekkán report loito no sá. Tarár gín tará hoó, añárar honó report no sá de yián refugee r maincé UNHCR ore engilla request gorér de engilla dahá zar. Kintu ehón refugee maa boin aindóre ARSA ókkole hotá lagótile zan fúrai féler, engilla gór bari, engilla kemor baáre táa forer, étalla buli óre zasé, engilla UNHCR ore report dile UNHCR e report no ló de yiánolla buli óre, Íngilla duniyar kemor maincé aros gorédde, íngilla OIC re, íngilla 45 Rights-or íngilla duniyar kemor maa boinainde aros gorédde, íngilla dahá zar. Ar kemor modé ehón racon bottor ólo beca beci muckilot ói giyé goi, ehón solafila hon NGO nai, ar NGO dase hono saájjo moto gorí no fare, Ruáingga ikká zai no fare, ikká zai no fare, soli furi hái no fare, de yíanolla buli Ruáingga koum ehón beca beci sintat fori giyé goi. Ótolla añárar koumor bútore zedún niki añtiyar dóijje de party asé, kemor bútore ín beggún añára no sai. Añárattu saá foretto honni no óile Arkanor modé zetará añtiyar dóijje de asé, itarare añárattu soónnan beca beci dorhar. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.